Nini swi buphuru walai nang tong nang. Chini oro special guest sok paijak ya. Tini o jaga tamoni bagwi sok paikha? Phung kaham jotono no. Phung wngkha phung no hinwi wano hinwi ya. Hinkhe tini hinkhe tabuk chini circle ni youth committee rok bai khe luajijak kaisa social work tongo, o jaga o thangna nai tongo hinkhe norokno phunukgano chwng tam samung rok khlai. Tei kaisa hinkhe video no puila o no nukha hinkhe subscribe khlainani ta pokdi, subscribe khlaibaikha hinkhe naiya phano thangsidi, subscribe khlaina ta pokdi. Thang tongo bari o kheto naithothok khe mai borjak. Cholo aro thang nai gana khorok bui joto si phai gana photo kisa nuhurma chwng khe lerwi thangkha. Ge bondo, tam bai sakare. Circle ni joi samung khlaima ba. Ha? Gai thasingo iko mama, kisa highlight kherger video bin bagwi. Ang no to tongo sao go bokha nango sao go kota gosi kata bo. Yang da. Ani bagwi jaya. Hal hal wng tong lasa nana bagwi. Ani hai borok tongo ma kok sani ya. Gari bo mana phu bondo. Gari gari ni kok ya. Ani yang amtwi hai borok tongo nang ma kok. Sadu. Yang khai, yang khai. Bin bagwi ja. Mane suru suru ano ketam saya ni bote. Oh, agba. Borok kha aptik lagi tongka. Emne ei bondo, ani thani bo kaisa sok paijak tongo offer kai. Man no nang khai nyaman ha. Joto no kaham kwrwng no paijak. Bo phaiya ta, bo phaigra thang. Ha phaino juice bottle bora tuna han call khaina kisa. Oro. Aba hoi ko je khai khai paimani bathago. Kok kisa misa salaio. Hwnkhe ko haino hai samung ma romlaio. Samung rok aswk khaiya ba nok rogo. Aswk yak rogo kwthang bai ta chak sawi. Hwnkhe nini swi buphuru walai nang tong nang. Swi to iko mangso ri rwkhaino walai walaio. Nukhla ta. Khumala salai rwphuru khumala. Obo hwnkhe to iko jora bai baksa saimanai tabuk aswk hwnwi kunu fix kwrwi kho ta. Nini ning kophuru. Gari gura, oh. Mane bo kaijakna bagwi gari rok da. Oh, ba, jugali yakho. Amtwi rok ye. Emne mana kok le mama. Ha? Bo manai. Nwng bisas khai dan kok. Bode kale? Nwng la bode ka saima. Buji kha. Hwnkhe nini ayang khe kota. Hwnkhe tini o jaga tamoni bagwi sok paikha. Bono to kwbangma borokno sininai tongo. Chini youth committee BPC rok taklai khe chini youth secretary imang nukphuk milok kai milok sao hwnkhe milok kailai sinai ta hwnkhe abo bini jaga no bono taklai bisa kailai khe na abo chwng chakha hwnkhe tebo. Tebo kai thanai ate hwnkhe wansuk laijak. Hoito tam bisik tam phano, bisik tam ni bising phano kaina jodi tongkha ba tongo tebo kaina. Aptwi khlai se abo phaio. Acha. Hwnkhe iko hai tei iko. Gao milok poro je. President dong yango. Youth committee ni president no swngi gari thaisa thani ko. Hwnkhe nwng o jaga khoroksa tamo wngwi phaimani? Na mothani member na kono chongjak rok? Ang khai emne dui pod no khaikha, tabuk Jisu khai to phasa lok phala kwthar kha amtwi wngya, just mothani wngwi bo, tei circle wngwi bo. Acha, kaham kok. Hwnkhe yango hwnkhe to channel ni owner nugwi mana. Iko yango president kisa kok. Yango chini circle ni president. Thani bo laijak dong kisa gana thai kok singye bono bahai tini buti rok samung rok khorok bwswk kutung kasing ta. Gani dara o jaga tamni bagwi o jaga phailaijak abo kisa sai khna. Belai hambai chini takhuk no swngmani bagwi mo hwnkhe chwng chini BBPC ni kaisa milok project chini siklani wngwi chwng tini mo hai khe samung narwkjak social work chini circle ni wngwi chwng o. Social work o chwng tini chini circle ni joto 22 ta motha no chwng oro phaikha. Abo circle khe bo circle kwlaikha? Chwng Borkathal Pastoral Circle. Pastoral Circle, Borkathal Pastoral Circle ni chwng sikla wngwi chwng mo milok project khai tongkha. Hwnkhe chwng tini oro 22 ta motha ni chwng oro phai chwng gathering khai chwng mo khoklai tonglaio. Tei ayang o bura khanai khai tongo, chwng norok nukha nwng nai naidi. Ayang phunukdi, ayang bura khai tongo. Hwnkhe yang hoknai hogwi tongo, yang mo bo hogo. Hwnkhe chwng oro uansugo chini milok chwng taklai 1-2 lakh rok chwng narwknani hinwi chini bwkhao khub phan tonjak tei obo hai khe. Chwng obo ni chini sikla rokno teibo kuchugo tisanani abo hai chini imang uansukmung tei. To belai khe hambai chini dara no. Hambai. Bo wngkha chini circle ni president sikla rokni Borkathal ni. Hwnkhe borok wngkha samung khailai tonglaio. Hwnkhe yango bo gura khanani bo khe samung khalaijak. Hwnkhe norok nai tongdi. Chini oro special guest sok paijak Yakhrai Mothani khoroknwi takhuk, hwnkhe chwng borokni khugo thaisa thaini kok khwnalaiyan tabuk. Borok tam tubui tong? Chwng oro thanda twi tongo nong bagwi special. Tamni thanda, bwtwi thanda? Abo lemon, lemon. Hwnkhe takhuk nwng bo bahai tini sakha de. Oi, bo kaham ta. Hwnkhe norok ayang chini bagwi tamo tamo cameraman soro. Abo chasa bai glak le soro. Tam kisa sai khwna rwgwi chwng belai ok khuijak. Secret abo salma lai tamo. Maida na muida bwtwi mai bai mui mix da. Mui mix. Hwnkhe kam tongo ne. Hanchapur mote thang pai. Hwnkhe sak sori jokhon thik thak nini background thik tongmani ne. Sak sori khe to motamuti kaitor jani kaham no hwnmani. Thaklam ni abo tamo no. Tamo rai mo katar katar. Tamo khaina bai katar logi twi thik ya. Original bagwi twi nangmani. Da kisa kisa sok. Khabai tractor nangwi tongphuru, saichung sak kaisa wng tongphuru hwnkhe. Oro phaiwi. O jaga khe thik abo haino. Jephuru nwng abo saichung kwrwi. Kebo jodi kaisa nini call yachak ya tongma jora rogo hwnkhe. O jaga phai khe abo aswk tongkha khe hwnkhe motamuti. Srai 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 khe sakhe tamo kebo jodi khoroksa khoroksa se receive khaiya bai to chini receive khaiya bai to kuno o jaga hai mo glak hai ma tongo ta. Na bang kuno kok samaya. Niyang gili diya tam dijak mo. Abo nungjak nai. Nungjak nai? Nungjak nai. Abo jephuru tension abo nung ta. Hwnkhe kebo dukhu nang tongkha oro sabo aswk tong. Nwng khakchangma manwi thanai ta. Hwnkhe asugwi tongwi khakchangma manwi baklaina muchungwi thangwi lasa. Ang bai khe ha norom to khe tongjak. Bai, onek lengkha se samung khaimani. Tamno? Mane important call, call. Ngai khwna panda thangmani da. Everybody. You alone? Okay. Hwnkhe ang tei buino salaiya ma kok se. Ha? Thik ase, koito paina kamo? 8ta rok wngna? Horni 8ta da? O, 4ta khe pai phaimano. Tak tamai thana. Da kon lengkha kisa rest khaigina. Bai. Onek depression tongo, kosto ko. Sailap kwrwi. Abo asugwi salai khe saina nai, abo no sana no sama rok khe ni. Sara ko toran bagwi no kisa. Bai no peace wng le hai de ba. Gai ni thang hai no, gai tabuk chwng twi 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 kisa. Khorok bwswk tongma norok tini oro songlainai. Khorok lambai. Oi kota no tabuk songlai. Gai secretary. Hasing onek discussion khailai paikha, nwng tongkhe kisa rok sakhamu, chini mama mami bo tini dialogue rwkha kusu. Patni ta. Ang puila jing tongla muchungma nugo. Aibono yango tei gorib labo. Ang khai phaina hwnwi le ang 9ta ni swkang no ongkhorna tongmani, hwnkhe cycle kwrwi wng thangkha, bangno kwrwi. Tei tang hai bike gari gura kwrwi saichungni pai manjaya ba. Tei hai tongkha ta. Hwnkhe iko chini youth president no nasingwi bo baksa no phaikha. Aw, omo khe Yacharai Motha. Chwng twinani phailaijak. Yango tongo Yacharai Mothani chini takhuk. Mo hwnkhe tabuk je kam khainai rokni bagwi ta. O kaham to kwrwi tam tongnai gana kisa khesari songjak. Je samung khainai rokni bagwi obono chwng chalainai ta. Yang bongni motha nok bising. Twi do, do, twi phan nwnglai gana. Iya botol ni. Twi thanda tongwi sakamo. Lengkha, bono masa nai jabon do. Barang gana. Abo toto tabuk suk jora pailaigra kha boundary khlai bai yang twi khe guriwi. O jaga hwnkhe kisa gap tongo oro tola o kuthuk ta hwnkhe oro khaya phano tei musuk pun rok khamaya. Tabuk dipor ni kisa chamung chalaigra nai rest khaiwi. Tolo na kasuban do, hatai kwchango. Nang khobor na hatai kwchango. Najakya. Khobor na. Abo no nang khobor na kanta, bahai report. Bahai, bahai, bahai test. Test bahai wngkha. Halka. Test kaham kha, belai thokha. Belai thokha. Ei, bondo iko yang mai khole mos de. Oh. Nwng chini aro, chini yang ben ya phaiman kisa nini mwkhang nai nangan sarika video upload khaikhe saimangkha. Gan bike to chaka se swnamjakya kho yang saisi kangkai. Par sukun man swnamjakya khun saukhe ba. Tei tang khaiya no. Bini yagono bike an bini yagono order khaijak. Company bai deal khai tongo tak joto kisu bo sainai saimangkha. Ha? Iko. Da kon ke kam ke chwng to tak mor thanai. Nwng thanda. Hey! Nwng thanda. Iko mor bo nai re khoro. Tongbai khe oro kaham kaham kai. Ni ja. Kaham kaham kwbangma pa pa pa. Ni gina ta. Hingke bondo da khasinai. Da Sanjay, tiko. Nwng missing kata oro kwrwini bagwi. Bo tin mai borjak. Mai bor tong kaijak. Pha phalike yong. Yong pha phalke. Oh. Buphangni kha khagwi. Mun bai kha. Atwi ni kok ye. Oh, yang oi koro te kisa tongmo kisa keseng tana. Paithoro bwthai bang se oro te bang la sa. Oh. Mo pura tok sab la sa, sakar mor jodi nang la sa. Mo yang lain ta. Oro se puila chajak la sa, ayang tak mo. Sem sem da twi mani mo bukhung twi na. Oh. Ayang bai songni bo sokala kwbangma no mongoro bo. Bai ke gulu songoro na bo leng ya. Bor miya habya dara. Tamo mo. Ai, phate kisa kha bo. Bo bong no na. Bo kisa ong kang te bole. Sabo, oro, oro, ya bui khna. Ba, nwng ano miya bazar ring mang khna ya, nwng ano bike no gun sa khe sai khna na. Bag sa ang non mani khe, o hayung bo, bag sa mani tu kha hati. Kaijak ma kahai khe hati wng jajak kha. Kaijak na gana khe ba training rok rwnang ya da. Kaijak ma kahai khe hati hom sen bag sa kai khom, khom kai. Oro je kaisa nungke phatwi buphang bo tong hwnkhe tam si manthokya tong yong song oro. Omo pura obo joto phatwi mang no le je buphang o. Je recording khainani banta khol tong. Je vlogger ni banta. Yang borai buphang o, ero borai buphang kuruk tongo, thaisuk tongo, mo tam sing omo. Yang kawaji bwthai thaijak ble. Moda pressure ni dalo. O wngkha khai. Chondon bo tongo khai. Yang rang buphang bo kaijak hwnkhe pa, tam sobab tong basai songoro. Aw. Yang bo boroi kwrwi jat tongo hwnkhe. Oro phangsa buphang. Ayang bo phangsa. Ha? Biko amra khai biyang sa. Biko. Naithangan da masa phano. Abo kanya se.